100 000 morts dans le Sahel africain. 200 000 morts en Éthiopie. Au XXe siècle, on crève de faim ou on massacre au Chili. La machine infernale nommée progrès ne s'embarrasse pas des déchets. Les grosses mouches bleues se posent sur les corps. La peau est terreuse et craque comme parchemin. Les os cassent d'un seul coup, ils n'iront pas plus loin. La faim les terrasse, ils sont 300 000 morts. À travers la brousse, tes jours tu as marché vers le salut, vers le camion de blé qui t'aura fait durer juste une demi-journée. Où chaque instant l'enfant, au ventre trop gonflé, hurle sa mort sur une mamelle vidée, et s'éteint sur sa mère qui ne peut même plus pleurer. Et pendant ce temps-là, à Londres ou à Berlin, le téléphone sonne, annonce les cargaisons. Qui vide cette Afrique aux ressources sans fin, pour eux les bénéfices, les autres crèvent de faim. Crève noire, crève. L'Afrique doit payer. L'État, les bourgeoisies des pays africains, gestionnaires despotiques des biens à exporter, avec les grandes firmes, marchent main dans la main et soldent des pays pour quelques gros deniers. Crève noire, crève. L'Afrique doit payer. L'énergie, les cultures, les minerais, la main-d'œuvre, rien ne doit échapper au maître du profit. Les multinationales gentiment font leur beurre. Tant pis s'il y a de la casse ou s'il y a du gâchis. On fera quelques quêtes par messieurs les curés pour cacher le scandale et décongestionner le règne du profit. Il sera bien gardé, on aidera le tiers-monde à mieux le faire crever. Et pendant ce temps-là, dans notre bel Occident, on troque de la culture des canons rutilants contre des gisements miniers ou pétroliers. De belles plantations bien rentabilisées. Aux quatre coins du monde, par le feu et le fer,
l'injustice est première, mais tout peut se défaire. Car tous ces brûlots que tu as allumés, dans le sang et les cendres, ils seront consumés. Les masses révoltées préféreront bientôt lutter.